Ngasi kesogi luhongba numitni. Chahibudi thoina laisingkhiba natti mayum makai pandana matam kuina pakhang oiduna mahak lairakpani. Ngasigi numit asina magi luhongba numitni. Keso luhongba loiraduna magi mayumda halaktuna lairi. Yumthangnabagi sumang manggon aduda magi maru mapangsingna chaba thakpa tauri. Maana mayamgi awat apa yengli. Khomaina kesobo manakta kauselli aduga hai. Itaw, nangdi nupi mo phangnini. Ngasi luhong liba. Itaw, laibag na tamlamba haiduni. Nupi thidana luhongdana punsi ase. Adum lairagi haina khalambani. Adubu haujikti phangli natro. Naraibag thina phariba. Ado itaw, nanggi nupido aina ngasai sum munna yengbaniba. Magi masatu uba kanda chahidi khara adum yamlamdaw mali. Nanggi nupidubu chahi kya suragi. Keso, mina mangonda asumna magi nupigi chahi hanglakpasi mahak tasingna khumbai kaijay. Ngasi luhongliba nupi asina mangondagi chahi yamna halli. Ikairaduna asumna oina khummi. Itaw, chahi wasidi hangnaroisida. Noina khaningba madum khalo. Hera, kari pakhumna dubo. Adum chahido khangning tawbani. Mabu chahi kya surageba. Haidokpa ikai tawbugini. Aina haidrise. Ado khangurnu yari taw. Kainomni na nangde. Noi thau koko. Ay somda awada pa amta yenglugi. Asi haiduna hawatuna mahak. Mapam amaromda mu chatki. Khomai hogi kambuna makhata na haina hawi amana hairai. Itaw kesogi nupigi chahi ase. Ay ni sum khanbada yangkhai khara helap lairamdaw mali. Adunini. Ay naso adumaya surongadra haina khalibani. Natini, chahi yangkhai helamba taradi yamna limandro. Liba haibabu khumuthoyeda. Ai oiramadine luhongdabi asum lairamanibo. Hoine, haujikta luhongnaga karibu kanadonoba. Macha ama yawgadabasu laite. Macha yawdabududi kaisu kaidida. Manaw nupagi macha lairibasidi. Aduda aina haibadi maana luhongliba nupi ase. Asiga luhongba tandra haibani. Phana kuinasu pakhang sari oiduna lairamle. Chahi yangkhai helabi nupi asiga luhonglabanina phazareba. Mina kari hainaramgani. Aidi ibui kaijayda. Mina hainabadadi sumaina hainaida. Phangmandrabaduda aphangba nupi amaga ko luhong thokpani haida. Adudi magi nupi ase. Mau hanubi tarine. Ha, mau hanubi haiba. Hoine. Asi haiduna makhoidi noi. Somdana nupi thilakpagi koirang langi. Thonganda kabo haibok chaiduna mai okle. Kethabi chahi yangkhai surabagumni. Adubu mahak tasingna laisabini. Handaki matang asida mahak luhong haubani. Luhong manumit oibagi mamay mamit adu angang manaba mawongda kiyu haibani. Adubu angang malu haibadi yadre. Hek yengbada adum aribi haibadu mali. Luhong maphanglabada mahakti haraubani loijarabani. Mabu samduna yumda pusinbiri. Sumang mangonda phamduna luhongliba nupi adu yengdoribani haiduna ngaidna lairamliba miyoising adu mahak ubada loina noknarami. Nupi kharana asumna chirol tawne. Hoi che, yengune tawribase. Asibu luhonglibani. Aikhoi madagisu mana chahi halamgani. Aduni, asidi khase kharaka liba natri bema. Liba haibabu khuli matawri. Luhonglibase laisabini kaina haibaduda chahi khara lejarabasu hoida haina khalambani. Adubu asidi liman khreda. Ini kaina kawdaba mangonda inama kawba taribo hojikpo. Khangdrena nongdamba masak ase yengba onthongna haina khidre. Asigi chahi matang asida luhonglibani haina hongaibasibu yamna angakpa maniko. Ayoirabadine ikaibani sirani. Mau hanubi taridana. Nungaidawri. Tawriba matawase. Aidi nokpu nokningeda. Iche, nupi sigi makhuningda yengo. Khumu thokpra yengoba. Hone, khumu thomasu luhongdori haiduna nahanane thangona phalamani. Ngaikhone nangbo. Nupi ase kesogi mama ine tombiga chahi bulenga oiramnida. Hoine, ine tombina hange haina halamlabada chahi mari mangata mangai. Mani mama ose nungaidori ko.
Tiliba miyoising adu luhonglakliba nupi adu yengduna jibon wa kaya ma hainari. Ine tombina mamau nupibo konduna imungda pusinbiki. Numit asigi luhongbasi kumay amabu takri. Noktaba mi amata yaukide. Mau hanubi lakli haiduna amuk toiba wawa hek launakre. Laisabi majasingna jana thaknaba kanna yeli. Arubina phagi tawseli. Mau hanubido masak phajadro soire. Mau anaubido haiba. Karaidagi phajabanoda. Aina sumuna yengbani. Khongbi kaiduna khusaw ama. Makhong kuning adusu nura thangum tawi. Ha. Asi haduna wawa noi. Asengbani miwa ngangduna noktaba mi amata yaukidri. Kethabidu mapi ama hongdokduna phamang aduda phamduna leiri mabuk ningda khali. Makhoi saise kainomni. Aina changlakpaduda aingonda yengduna pangnokta noknai. Nati makhoina aingonda yenglaga noibadubu aise phajabagi oirezala. Asumna ka khali mahak kesogi machanupi langlena manamagi manak changaktuna phami. Aduga hai. Inama nangse yam phajaingo khupajama nang phajai haina mi loina haina hauri. Wafamaste kethabi magi mabuk ningda haraubana loikre. Ha asengbagiro. Adubudi adum phajabanida. Aduga makhoi mayamna hainarini. Namase mau hanubini. Mau hanubi lae haiduna wawa launa hauri. Wafamasida amu kethabi makhoidaudu yamna sauningi. Phana sauninglabsu sauba yadabana noksinaduna hai. Nanamagi phajabasida ngauduna makhoina adum hainaribani. Hainingba haisanuda. Adoinama nang chaklamabo. Nangi chanaba puraura. Aidi horen kona chagadabani. Adudi inama ai mapanda mok thokhige. Hoi. Langlen thokre kethabina haizahawi. Kayada saktanu sidriba miyoisinu yenguni. Aibu mau hanubi kaina. Amuksu wakhan khantaduna. Aise chahi 75 muk surabaniko. Aigi phibam asida makhoina asumna hainabasu oiba tai. Ai masida sauba yadi. Asum tauna luhongbagi tilamba miyam adusu loina chatnakhri. Mafam adu ichik hauri. Ngaihak laibagani kethabi ngaksangang mapurit ama litli. Ngaksangang mapanik ama setli. Iliba phi aduso ngaksangang bani. Ngasidi magi thamoy adu nahan khayga manadi. Magi mihul aduso mafam marang amata khangdri. Mawoiba kaina hainabado. Asumna taubazala. Mihul kase kanyo matawri. Majanga badi kamdawni. Aidi onthoni kaizaranida. Kesosu khudai hangamapa machugi ama setuna kamanungda changlakli. Hamung mayaida tasinduna phamliba magi nupidu ui. Masu khautak ama icha chabagum tawi. Adubu mana nupa oibana sangsenduna magi phamungda phami aduga tapna. Iche ngasigi luhongbase kamdawbigi. Masida kethabina. Kaino iche kaina kaureibaduna. Ima kaudoira. Iche kaudoira. Ai wakhan tadraba. Aise nangi nupi ni nupi. Ngasi angoba kundo na laipun semduna miya mamangda luhongkraba. Magi nupida kari kaunagi. Nang nasu chahi yamna hanbasida aise hoida. Ai kaurak lagi ko. Asi haduna kawi. Ho taribo. Khonjan asida kethabigi kuitharaba thamoy adu tanaw rai. Masu tapna khummi. Ho tajaye moita chau. Mingaw asida keso magi thamoy su chinglawi. Aribi anido ngasigi numita karinoma oikre. Chahi nganna luhongjaram labadi haina phawwa khalakli. Kethabina tapna pautami. Aduburo ngasai aina nakhoida changlakpada. Tilamliba miyamna aingonda yengduna loina noknakhibagi wanise. Makhoi mayamna ai lakpa ubada. Mau hanubi lae haina laknariba. Masida kesona noktuna. Adugi nang sauningiro. Ahanbadadi yam sauningami. Adubu haujikti sauningdreda. Aise chahi yamna liri haiba ai sana khangjayi. Moina mau hanubi haina hairabasu ai sauningdri. Saurunuda. Makhoi nungsiduna nangonda
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟꯗꯤ ꯁꯦꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯅꯨ, ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯥꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ, ꯃꯤꯅ ꯃꯧ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯃꯧ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯄ ꯇꯩꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯏꯄꯥꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯏꯈꯦꯠ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯃꯣꯏꯅꯤ, ꯆꯍꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯝꯂꯅꯤꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯗꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯆꯥ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯦ, ꯆꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯝꯃꯨ, ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ, ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯕ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯀꯦꯊꯕꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯄꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, 55 ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ 55 ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯍꯤ 57, ꯏꯁ, ꯆꯍꯤ 4ꯇꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯣꯔꯥ? ꯌꯥꯗꯦ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯆꯧꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯡꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯆꯍꯤ 55? ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯀꯣ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯦꯕ, ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯁꯦ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯦ ꯁꯤꯗꯤ, ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯆꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯗꯨ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯦꯌꯦ, ꯍꯅꯨꯕꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯍꯣꯏ, ꯆꯍꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯁ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯃ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯅꯦ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯀ ꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯤꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯒꯦ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ, ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯤꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯆꯪꯂꯁꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯧ ꯌꯦꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ, ꯏꯅꯦꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤ, ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ? ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯁꯤꯅꯕꯨ,
Madudai akhoi anisu yengningmankhraduna hekta hongnaduna laklabani. Hoi hoi, yengu, ai kauthorake. Tombina magi mawong nupibo kauthoi. Kethabi sumapanda tholai. Chaibi amadi arubi tholokliba nupidu uraduna. Ine, siro, inegi imong nupi haribadubo. Mane, masak phajabra yengu. Kethabi su nofet tawna lepi, Chaibiga arubigadi karino matawkhri. Sibu mau anawbineba. Mani kaino, ichanupa achobagi ngarangta luhongkiba mawduni. Masak kaise adum yabanida. Chahi yamna lirabi mau anawbi oiduna lairambaduna makhoi anigi haunabi hekta miwanganglagi haina khankhri. Aduna Chaibina hairai. Kaino da ine, sibu mau anawbiro. Yongda mapi setlaga mini haiba khak yadabani. Angang ahal yamna khetnabani. Hare, sibu mau anawbi. Wahai asida tombina. Ho mane, mase aigi mong nupini. Adusune tagat tekliba. Inidi phajana ngawridana. Ngawbagi mathakta namit tangma masu yawri. Sibu mongni haina karamna luhonguribano. Kethabi makhoi anina hariba wahai aduda sauningma kayama phawrabani. Adubu asawa poma phathaduna. Mau oiba haibasibu chahi matangna khaibrade chekhoi. Aisu mau anawbini kaino. Arubina. Aduk kuina yumda kaidawraga leige. Hanu thangda luhonglaklibadubu namaidu kaidro. Thawoi na masagi thabak amagumna makhoi anina wangangli. Tombina. Kaino da nakhoi anibo. Migi mayumda laklaga wangang ama tawribasibo. Hoine, aikhoidi mau anawbi yengba lakpani. Aduga sidi mau hanubi oirami. Mau anawbi oininglaga oini. Mau hanubi oininglaga oini. Maduda nakhoina thokari leibagi. Chumledana. Ngarangi numita mina hainakiba mayamado. Tombi mamong nupidi hanubini. Manem-dagi mamong nupina chahi heli hainabado chumeba. Hai, maduda nakhoina thokari leige. Ibema, nakhoibu nati. Nakhoibu thabak amta lekteba miro, ha, lengo yare. Taliba kaina haibadunine. Hoine, aikhoi isana khangnane adum chachakhini. Mau hanubi ama phanglei kaina inedi yamna chawthokpiribu oire. Tombidu makhoi anigi wahai aduda hena sauningduna mamong nupida hai. Imau ibema, imungdagine sumjit amukta puthoro. Masigine miwangangmi nupi ani sei mangyanglinda kallagane amukta tangi. Wahai asida Chaibiga arubiga do phupu hawgalai aduga hairami. Yam lemjare he, mau hanubi maphanglaga. Hoine, namong nupinane hana hanuraga siba soiroko. Asumna hairamduna makhoi ani thuna yangna chatkirami. Tombina haizahawi. Kayada no yenguni. Migi mayumda laklaga kayada aphaw saribano. Chanadabi haribasini. Mamong nupida onsenduna amuk hai. Imau shidi karisu khalun. Laikagi miwangang makan kramamongni. Makhoi gane manaba ngamba nati. Mayumdane mane makuga mata yanaba nati. Ima, aisu aigi chahi matang ase khangjayi. Laibak na tamlamduna asumna oikhibani. Masibu kayam kairabage. Karisu kaideda imana yaribasidi yengoi. Nabuchen aduta phaw. Puchen abu pharabadine matam pumnamakta nangi mi watloi. Laikai koiduna miwangang mi mau haibado nang khak oigano imau ibema. Hoi ma. Chango chakto thongjaruru. Kethabi imungda changki tombi makhoidok sauningna lehawi. Nongma numit ama haujingkhre. Yachanglapa matam aduda kethabina mapi asengma setuna lai kanna khurumnaba hotnari. Manaw nupi ayingbina chakhumda changduna ensang semli. Kethabi lagi thabak tawba loireduna chakhumda chak thonglagi haina changlai. Maduda manaw nupina ensang semduna chak thongnaba thorang tawduna leirambaduda mana hai. Inaw, iche tawgi. Iche thonggi yani. Iche, ngasigi simadi nanaw thonglagi. Yade, iche na dum thonggi. Nahan makai ay laktringaida nangna pumnamak tawduna leiramlibani. Haujikti ay laabanina iche na amo loina tawradabani. Nang wanabani pathajaruro chalo.
Iche yanida ai dum thonggi. Iche thonglagi hairaga kara insangdo iche dum semlagi. Adugi saru ne nang nungaina pathajaruru. Insang semli badu mana oine lawduna semi. Aying bi hawgaduna thokre kethabi thabak pumnamak mana loina tawnaba hotnajai. Manaw nupida amatta thawdaramdi. Mahal mabuk mapaw yamna phaba mau ama haibadu oirami. Nongmagi numit amani tombi kaithena chatli. Kaithengi polakta changduna phi ama khali mamong nupi ahangi amata leibige haina tawbani. Fajaba phi ama khanduna leiri. Madubu puduna mahak mayumda halai. Mangonda mamaw atomi leirami tombina hangi. Nachedi nachibu amuktane mapanda kauthoro. Ima ichedi koli penghogum tawbani. Yengoi laune kaino ma yengu laune. Kaino ima mamagi nakta sangsinduna yengi tombina mana leirapa phi adu puthokuna yenghali aduga hangi. Phi se phajadra. Phajai ma machu sisu ing lawi yamna phajaibo. Tanja du da kethabi suma panda tholai. Ayimina phi du paiduna machida yenghali. Iche phi se phajadra. Yam phajai. Aidi yam pamibo. Manem da mo onsinduna. Ima sigi phi se kanagino. Kanagi leire ino. Ima na ne nachigi leirakpani ni. Ibema nang pamlabra yenguni. Ima kari tawbagi leire ino. Imaudi maram yamna moi. Adugi ima na leigi haina leiribani. Ayeng mina makhuda pariba phi adu machida piduna hai. Iche se ichegi oira male. Aina di yamna phajai haina tawraga. Ichegi na di nangini. Nangna pamlibado nang adum lawo. Madu nungairoida. Ima na ichegi ni haina ihan hana leibibani. Iche nang adum pairo. Ado iche aisu nong phadokti waigi. Adugi di kari su tawroida. Nangonda dum thamlabasu chap manai. Nangonda thamjinjaru. Adudi iche aingona thamlagi ko. Tombi di magi mamong nupi anina yamna nungsi chanana leiba matawadu uraga. Magi thamoisu yamna harau jerami momonoktuna mamong nupi anibu yengjai. Numidangni kethabi chak thonglammi. Khuzam kondo paiduna maningdomda haidokpa thoi. Maduda thongjin marumda amuba ama leptuna leirambadu ubada mahak khangprek khangi. Makhon thokna lawi masadu ipapa khali. Marumduda lumduna leiramba kesodo magi nupina khangprek khangma matawadu ubada madi pukli paiba makhai nokjai. Kethabina nadaw yenge hanalaknabani. Aidi mihuse yorure khangprek he khangi haibanida. Nungsiduna adulaknabani. Kethabi nangbu karin sang thongino. Kaubirakano. Ase haiduna chakhomda changki. Kesodo nok tuna mapalomda thoki. Nongma numit amani kethabi mapamda chatluraga mayum tamna halai. Somdana chaibiga arubiga na tharik thada hai. Hoi now nakhoige se kasilasida ngaduna thamliba laphoi singase. Asidagi laphoi laphang amamam tang piyudana. Aikhoi mahau yengeba haubri yengi. Iche asidi lemna piba yaba nateda. Iche khoina chaningi hairagana sel piraga layo. Aikhoina panamase kaithena puduna yoni haina hairibani. Chaibiga arubiga so yamna so likpa mita amani. Arubina hera tharikha nache aikhoina nong phadok chagi haina haibani. Nangsu nong phadokti harau harauna charo haina pithokpa yaina. Madu kaya nungairoida iche. Aikhoisu laphoising ase yolaga sen khara phangnaba haina tawribani. Asuk yamna yamliba sidi hoise. Laphoi laphang ama toireba supiro. Aikhoi mahau yenglagi. Mangongi ka chinda lairiba laphoi adubu makhoi anina yamna chaninglami. Chaning manbana hekta pira u haina haibani. Adubu tharik thana yaba kauba leite. Mina yaroi haraga karino. Asum piyu haiduna hanjin haribasibo. Tharik tha inaudi masaksu phajaido. Mabuksu onthokna phakraba. Sese. Aikhoine jaksu khara lami tawbani. Laphoi laphang amatangdi piyoba. Yaroi haibani ni che. Chaibiga arubiga mika yengne. Tharik thana laphoi pira u haiba sungya yadrabada chaibina asumna oina hai. Hoi phare. Nangna piyo su yadrabani ne. Iche khoi kona leiraga charagi. Ado tharik tha ising khuzai amatadi kalo aikhoi thakigi. Arubina amu
Tharik tha, mini ising thaki haibada pithaktabase yamna phatte haina hainabaniko. Tharik tha na khummi. Phare je, ai ising kanjaruge ngahak ngaibiramo. Ase haiduna mahak imungda changki. Tharik tha na imungda changkringigi matamda Chaibiga Arubiga na mangwanda phaikakhatuna leiriba laphoising adudagi. Laphoi laphang amamam makhutna tap pairami aduga thuna yangna thokirami. Chaibiga Arubiga lambi aduda chattuna makhutna pairiba laphoi adu yengduna hai. Is angang manai khoidagi ngamladra haibanida. Piroi kaina sikang hekta khange haiwani. Arubi haujikti kari saredo. Mani haujikti laphoi laphang ani tingleba. Aduni phajana haringida yadrabadi hekta hurangadabani. Magi laphoi se ubada aiding ngasai janingkhrabani. Aina janingkhraba potpu chadana toi haibra. Laphoi se masakna masak phajariba amadum chaduna hawbr yengthoki. Asi haiduna laphoi ama setuna charami. Hawi sidi nangsu charaga yengo. Maso ama chaduna yengi yamna hawduna leiramni. Sidi amagasu sakhige. Laphoi du chaduna makoi ani chatli. Hek yengthoklubada lambida kethabina laklibadu hek urure. Chaibina hai. Arubi asida lakliba nupi asibu ine tombigi mong nupido natro. Munna yengduna. Au manida mali. Oinide mase mau hanubido oineba. Arubina wa ama hairei. Chaibi nahanmu aikhoi anina makhoide chatluba matamda. Aikhoide phajadaba wa kaya ma hairakibani. Lambi asidane mahang mathanda laklingai sida thabak ama tawsi. Kari thabak tawse haino. Wakhal ngai hak tawduna samdorasi laphoi makuse mana lakadaba lambi asidane thamlamlasi. Magi manakta aikhoini jangsilagane wari sa saduna chatlasi. Aduga mabu laphoi makuda netuna nanthu hansi. Hoine yaye aduna tawrasi lakna seba ma. Asomna hainaduna makoi anina laphoi khara sathoklami aduga laphoi makudu lambida loina thamlamni. Si oirabadi yarani se. Lauhe magi manantane jangsilasi. Ma yosilakle. Asi haduna makoi ani kethabigi manakta jangsile. Chaibina hekta kausili. Kethabi nangbu karage chatluribano nathanta. Ipamda thabak amagi chatlubani. Oh, nangse mau anawbita anawbi malibo. Saksu yamna phajai. Nangi luhongba yahodabase aikhoi yam nungaitri. Kaisu kaideda. Natte nangbu yumga palaktuna mafam asida leibasibu nungaibro. Au, nungayi. Adubudi kesosu yamna phaba minida. Mana namu soidana luna tawramgani. Yam phai. Yumsida leiramba miyoi khudimak loina faida. Haujiti mau anabi kaido oirebanini nangse. Kethabisu khumdaba yadraduna khumduna chatli. Arubina laphoi makuna taduna leiriba mapadu yoksilakpaduda. Makhutuna sorokina kana thenduna kethabida hai. Kethabi tu asidagi si yenguni. Keso natro asida leptuna leiribase. Kethabisu hek yengthoklui mamituna nakanda yenglingaida. Magi mamangda laphoi makuna leiribadu mahak uhodri. Laphoi makuduna mahak makhong aduna hek nesili. Maduda situna ningong yaiduna mahak makhada tai. Chaibi amadi arubidi kethabigi matawadu ubada nokning manaloiri. Nokning makhangmada awaba ama oiri. Arubina hai. Kaino kethabi nang tawriduna. Lambi mayadagi hekta phamthai haiwani. Namu lambi chatpa warabrane. Karino haridubo. Aigise laphoi makuda setlini. Khangdaba saduna. Ha, setliba. Karadigi laphoi makunu haribasibo. Onthokpanida sese hagolo. Ai hagotpa ngamdre. Ningongsi singkhre. Haima kamdawni. Nangbu hagotpa ngamdrabo. Nangsune namit thakmali. Hanuratuna namikane amata udrabo iramgani. Lambi asida laphoi maku tababu hek ude haiwani. Ayoima ai nabana lori. Amukta chingkhatpiyuba. Chaibiga arubiga yengaduna. Haima aidi ikawu kaw. Yumda thabak ama lehawbanine. Kethabida yengduna amo. Kethabi aikhoi chaleko. Asi hairamduna yamna usitana makoi ani chatkirami. Kethabi tapna hawgatuna mayum tamna mahak tapna chatkirami. Tombina mamau nupina makonga sektuna laklibadu uraduna hangi.
Imau ibema, nangmu kaidaurabage ha? Ima, laphoi makuda situna taribani. Ningongse nabane yadre. Ha, kayam thina soke. Khong sisu thangba yadre. Aying bisu tholai. Iche, kamai taurino? Waphamdu tami, manemga makhoi ani changduna kethabibu imungda pusilami. Kethabina manemda hai. Ima, aini yumda halakpada. Nahan mo, aigi luhong nungan mada, ay yengbani hanya laklamba, khanaba horama nupi anido, lambida thengnei. Ay lakpa ubadagi, aigi nakta sangsilaktuna, aingonda wari saba hawi. Aduga ima, laysu laytaba, aigi ipuroibado, nakanda layba mali haiduna, aybu yengthokhali. Maduda uhogdaduna ay laphoi makuda situna taribani. Tombi, mamaw nupi na hariba phamasi tarubadagi khangsaw sawkhri. Makhoi anin thawaina tawriba oiramgani. Kayadano yengmuni, khangoidrado. Ayingbi, nangne, najigi nakta lengdana leiramuko. Imane, ngasidi, mi masak khanghalugi. Makhoini hekta aigi mong nupida, adumna tawba yabra. Asi haramduna tombi yamna sawna mayumdagi chatkirami. Arubigi mayum tamna chatli. Arubigi mayumda chaibisu leirami, tombi na phatsang sinduna hai. Hai, nakhoi anina aigi mong nupida kari tawi ha? Kaino inye, kaidaurage? Kaidaurage kaidi karino ha? Hai, mokjanandabi, laikai koiduna, miwa ngangduna leibi moksingsidi. Nakhoi gumi nupi natiye, aigi mong nupido. Inyegi mong nupi, mau hanubiduro haise. Hai, nachinduda thazila ura nakhoi. Nakhoi na adumna hekta haiba yaba mira. Nanem na kuga, yanadraduna, lairibado, hanane, yananaba hono. Mi ama oirabadine, khara wakhan khan matam. Matungdane, ngasigi asigumna, aigi mong nupida hek tauramlaba. Aibune, phatte haiganuko. Tombi makhoi anida, machin penna chaiba yaba chairamlaga, mahak mayumda halakli. Mamong nupida amuk pauk tamli. Mathangi numitni, kethabi, magi masado kari sutawri. Kethabi, chahi yamna lina yum panjaba tarabaso, yum aduda layramliba miyoy singa pukchen tinana nungsi chanana, yum aduda nungain adumak laikirami.